Padł deszczyk, padł równo, rosna trawa, rosna. Witaj ta, tu waj siłtes, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie lekcja, porada od siłtesa a propos survivalu. Jo, jesteśmy w lesie i my chcemy zbierać grzebę. Bo to jest teraz fajny czas i chcemy zbierać grzebę, te najlepiej zazrzeć do internetu i co dokonać, jak zbierać grzebę. I ja tu przecież że bez zbierać w luz tę grzebę, ja cię znajemy. No i załóżmy, że my tu nalezli grzeba, podchodzimy do tego grzeba i gotowe. Witam bardzo serdecznie. Ja so zwia siłtes, jem siłtesa z których wamburków, a jak was zwieta. I tak jak ja myślę, ja tu chodzę już 2 godziny i żaden grzyb mnie so nie chcę przedstawić. A jednego grzeba ja ci go znaję, to jest ten stary grzyb, ten liwen, co on tu lesny mu to drzewo wynosi. A propos lesnego, was oddziwiać, że mój mam taki fajny mantel. Jasny. No bo ten diu był je bleściaty na jedno łeko, a jak on na dzeci poleje, żeby on mnie czasa z dzeka nie pomylił. Jo. No i my tak chodzimy i my się zgubili. Ale jak wacięła w poprzednich dorodach, możemy w puście Darżlewści co zapytać, czy to jest zarosły, czy to jest zarosły. No ale jak my nie jesteśmy w puście Darżlewści, jesteśmy gdzieś w lasach Mirachłewścich, Błerów Tuchelścich, Płet Żukowa, nieważne, ne? Starych Wamburgów, gmina Balikowo. O. I te my nie możemy, nowoźniejsza porada w internetach i taką, że my nie możemy panikować. Ja, to jest bardzo ważne, że będzie panikować, że będzie panikować, bo jest zgubiony Maria Józef, że będzie, a ja panikuję, no to nie, że będzie panikować, to trzeba znaleźć mech. Ja, taki plast zarosce mech, no, o tak jak tu. Tak jak tu, podchodzimy do takiego mchu i wzyramy na ten mech, tak dość długo musimy wzerać, bo zielony uspokoju. Jo. Ja mle ajkacka. Puzyś te.